פיין. האלטן אונז דא, רבי שמעון האט ארויסגענומען, ס'איז אונטער אים. אונז האלט מיר דא מלכים בית, פרק י', פסוק י ח. קורצע recap, נישט צו לאנג. אונז follow ען יהוא. יהוא איז אויף וואס מ'וואלט היינט גערופן א crusade. ער איז לוחם מלחמת השם, איז מקנא קנאת השם. ער האט אנגעהויבן מיט אחזיה, מיט יורם בן אחאב, מיט אחזיה בן יורם בן יהושפט, ביידע זענען אחאב'ס משפחה, פון דארט געגאנגען קיין איזבל, פון דארט איז ער געגאנגען צו די קינדער פון אחאב, פון דארט צו די פרא אחאב חברה אין יזרעאל און שומרון, און דא גייט מען בעצם צו די צו צו די next level, און דאס איז די לעצטע step אין די די ריזיגע crusade, און וואס איז משמע אביסל דא אויכעט, איז אז ער טוט עס מיט dizzying speed, בעצם, אונז האמיר געזען ויקום ויבא וילך, יאיר רוהט נישט איין, און ס' sound, אונז האמיר געזען אז די בני המלך בן וואס זענען געקומען וויזיטן פון יהודה, זיי האבן נאכנישט געוואוסט לכאורה פון די גאנצע מעשה, so מ'זעט אז די עולם ווייסט נאכנישט וואס דא גייט פאר, קיינער נישט זיכער, לאמיר זאגן מענטשען ווייסן אז יאיר האט געמאכט א איז א usurper לאמיר זאגן, און ער האט אוועקגענומען, ער איז נישט קיין אנארקיסט פארשטייט זיך ווייל ער האט גענומען די מלוכה פאר זיך, אבער מען ווייסט נישט זיין זיין ענין אין דעם, מען ווייסט נישט אז ער איז געפירט דורך א נביא, און דאס איז גאנץ מבואר דא, לאמיר זען די נעקסטע מעשה. so אונז האמיר געזען אז יונדב בן רכב, בעצם די מעשה דא הייבט זיך אן אין פסוק ט ו, ניין אונז האמיר געזען איז יונדב בן רכב איז געווען א גאר א דערהויבענע הייליגע מענטש, א גר לכאורה, און ער איז מיטגעגאנגען מיט יהוא צו זען די נקמה וואס און די עובדי עבודה זרה וואס די אייבערשטער נעמט דורך יהוא. ויקבוץ יהוא את כל העם, יהוא האט צוזאמגערופן דעם גאנצן עולם, ויאמר אליהם, און די statement read as follows, אחאב עבד את הבעל מעט, אחאב האט געדינט די בעל אביסעלע, יהוא יעבדנו הרבה. basically anyone וואס האט any sympathy צו בעל, anyone וואס האט anyone any נגיעות צו בעל, ס'גייט קומען דא א טאג מ'גייט דא שעכטן קרבנות פאר די בעל like you can never imagine. דאס וואס אחאב האט געטון בקטנה. אונז גייען מיר דא מאכן אחאב עבד הבעל מעט. פיין. ועתה, כל נביאי הבעל, איך אלע, מען invite אלע נביאי הבעל, כל עובדיו, יעדער וואס דינט די בעל, כל כהניו, אלע כהנים, אלע priests, קראו אלי, זאל מען רופן צו מיר, איש אל יפקד, זאל נישט פעלן קיינעם, כי זבח גדול לי לבעל, איך מאך א ריזיגע ריזיגע קרבן, מען גייט שעכטן דא, קיינער האט נאכנישט געשאכטן וואס מען גייט דא שעכטן, כל אשר יפקד, anyone וואס פעלט, לא יחיה. meaning, basically איז א צו שמונה, יעדער דארף קומען, און די idea איז ווייל איינער וואס ווייזט נישט, איינער וואס קומט נישט ווייזט אז ער איז נישט serious, און אויב דו ביסט נישט serious איז מען קען נישט פירן קיין מוסדות, דו ביסט אדער מיט די בעל, either you with us or you're against us, און אויב דו ביסט, דו פאררופסט דיך אלס א נביא פאר די בעל, דו האלטסט דיך פאר א כהן, דו האלטסט דיך פאר א עובד הבעל, באלאנגסטו דארט, און אויב מען גייט הערן דו ביסט נישט דארט געווען, ביסט א באטשי, איז. קענסטו שוין נישט, לא יחיה. זאגט דער נביא, ויהי עשו בעקבו, ער האט געטון מיט א קרומקייט, מיט א חשבון, again, צוריק צו לעצטע וואכעדיגע חומש שיעור, ויעקבני זה פעמיים, לא יעקב יאמר את שמך, בעקבו מיינט מיט א אויבערחכם, מיט א קרומקייט, איז ער האט עס געמאכט מיט א, מיט א, מיט א שטיק, למען האבד את עובדי הבעל. ווייל ער האט געוואלט פטור ווערן פון זיי. מ'מעג טון אזא זאך הלכה'דיג? וואס וועלכע part? וויפיל וויפיל הלכה'דיגע problems גיי איין זאך אז מ'זאגט so איך challenge דיך יעצט ווען מ'קומט אן צו די end פון די מעשה וויפיל הלכה'דיגע problems איז דא מיט וואס יאיר האט דא געטון. נו מען מיט deal ן מיט די הלכה. לאמיר גיין לאמיר זען ויאמר יהוא קדשו עצרה מען זאל זיך צוגרייטן, מען זאל זיך באהייליגן, מען זאל זיך אויסרייניגן, מען זאל זיך צוגרייטן פאר א פאר א עצרת, יא עצרה, עצרה מיינט זיך צוזאמקומען, לבעל. נו, ויקראו, און מ'האט גערופן א א גרויסע יום אסיפה, מען גייט זיך צוזאמקומען, מען האט גע set א date, פיין, און מען האט געזאגט פאר די עולם, די עובדי הבעל, די נביאי הבעל, די כהני הבעל, סדרנים, יעדער איינער אין זיין פלאץ, יעדער זאל זיך צוגרייטן, ס'קומט א יום זבח, מען קען זיך נישט פארשטעלן. וישלח יהוא בכל ישראל, מען האט געשיקט שלוחים אין גאנץ ארץ ישראל, יעצט ער איז די נייע קעניג, ער שיקט א summons, און די summons רופט יעדער איינער וואס האט עפעס, ס'רירט אים אן אין די נשמה אביסעלע בעל. ויבואו כל עובדי הבעל ולא נשאר איש אשר לא בא. anyone, נישט געבליבן קיין איין מענטש וואס איז sympathetic צו די בעל וואס איז נישט געקומען. ויבואו בית הבעל, עס איז געווען עפעס א באקאנטע בית הבעל, און יעדער איז געקומען צו די בית הבעל, וימלא בית הבעל פה לפה, עס איז געווען פיל מפה לפה. עס איז געווען פיל basically, נישט געווען קיין פלאץ צו אטעמען דארט. עס איז געווען ממש אינגאנצן פיל. לכאורה איז עס א ריזיגע פלאץ, יא ווייל יעדער עובד הבעל פון גאנץ ארץ ישראל, ווי ווייניג קען שוין זיין, ס'קען נישט זיין צו ווייניג, right? אליהו הנביא לייגט עס אראפ כדי גאנץ כלל ישראל דינט די בעל, so פארשטייט זיך אונז ווייסן מיר דארט דאס, אבער ווי ווייניג מענטשן קען שוין זיין, ס'מוז זיין טויזענטער טויזענטער מענטשן, אזוי וואלט איך געזאגט. כ'מיין איך ווייס נישט. יא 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 נאך א נאמען. דורכאויס אליהו מיט אלישע לכאורה אידן האבן תשובה געטון. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט צו ס'איז דא אין חזל מנהג אזוי. דא אין די ראשונים האב איך נישט געזען קיין number וויפיל מענטשן מ'רעדט פון. ס'איז מ'רעדט פון א ריזיגע עולם. ווי גרויס? איך האב נישט געזען קיין number, so איך קען דיר נישט זאגן. איינער וואס ווייסט פון א number פון א מדרש אדער עפעס אזוי זאל אונז please לאזן וויסן. סתם ס'וואלט געווען אינטערעסאנטע זאך צו וויסן פון וואס מ'רעדט. ויאמר לאשר על המלתחה, so יהוא האט געזאגט פאר דער וואס זיין דזשאב איז געווען אז ער איז אויף די מלתחה, לאמיר פארציילן א מעשה, איך האב געזען יארן צוריק, כ'ווייס נישט וויפיל יאר צוריק, פינף צען יאר צוריק, פופצן יאר צוריק, כ'דענק נישט, געווען א רבי, פון די גרויסע רביס, נישט זאגן ווער פארשטייט זיך, וואס איז געווען אין ארץ ישראל אויף א באזוך, און ער איז אדורכגעגאנגען א court room, דארט איז געווען א גרויסע sign מלתחה. פיין. און איך קען נישט דעם, ווי קען איך דעם ווייזן? איך קוק דא, עס איז דא די חסידות'ן וואס לייגן ארויס, דער רבי געקומען, דער רבי גערעדט מיט יענעם, יענער באזוכט, יענער געקומען, יענער געגאנגען, אזוי אזוי. און יענער זאגט, איך קען גוט לשון קודש, נישט דא אזא ווארט אין לשון קודש. וואס איז מין ווארט איז דאס? מלתחה? מלתחה, מלתחה, וואס מיינט דאס? מיינט א court room? וואס מיינט די זאך? קיצור נישט דא אזא ווארט. איך דעמאלטס איך האב עס געליינט, איז איך מיך bother ט נישט איינער וואס זאגט ער קען נישט קודש מיינט דא א ווארט, יעדער מאכט אזעלכע mistakes. נו, זאגסט עס הויך, זאגסט עס הויך, אבער דו ביסט א דרוקער, come on. געב א search, לייג עס אריין, א האלבע מינוט וואלסטו געטראפן אין תנך דא אזא ווארט, וואס מאכסט דיך משוגע? סתם מ'דארף זיין careful אמאל וואס מ'דרוקט. יא אבער ס'נישט קיין נפקא מינה, מ'דארף fact check ן אזוי. anyway, וואס איז א מלתחה למעשה? א מלתחה איז exactly דאס וואס מ'זאגט אין עברית, ס'מיינט א court room, ס'מיינט סוג של וואס מ'וואלט גערופן היינט א court room, א פלאץ ווי מ'האלט די בגדים, so ס'איז געווען דארט א, לאנגע צייט נישט געזען צבי, welcome back. אה, יא, מ'דארף רעדן וועגן שבת, יא, פיין. א report. על כל פנים איז, יא, דאס איז וואס ס'מיינט, ס'מיינט basically איינער וואס איז אין טשארדזש פון די קליידער פון א court room משהו כזה. איז יהוא האט געלאזט זאגן פאר די אשר, meaning פאר די מענטש וואס איז אין טשארדזש פון די מלתחה, האט ער געזאגט אזוי, הוציא לבוש לכל עובדי הבעל, ויוצא להם המלבוש. basically, יהוא האט געוואלט נעמען געוויסע precautions אז מען הרג'עט נאר די ריכטיגע מענטשן. so יהוא האט דא צוזאמגערופן אלע עובדי הבעל, און ער האט געזאגט פאר די מענטש וואס איז אין טשארדזש אין די court room, דא גייט מען דינען היינט מורא'דיג דאס, מען קען נישט יעדער איינער זאל זיך זאל דא משתתף זיין. מען דארף יעדער וואס איז באמת משלנו, אנש, זאל גיין א special בגד. special בגד, וואס דאס לאמיר זאגן עס גייט זיין א בגד פאר די כהנים, עס גייט זיין א בגד פאר די עובדים, עס גייט זיין א בגד פאר די נביאים, יא מען קען זיך פארשטעלן סדרנים, קיצור, די מענטשן וואס זענען legit, די עובדי הבעל, איינער וואס איז נישט קיין עובד הבעל, דו דארפסט prove ן דיין credentials, דו דארפסט קומען חבר מביא חבר, ברענג איינער וואס זאל זאגן, איינער וואס טראגט שוין א וסת, זאל דיך ברענגען אז דו קענסט אויך באקומען א וסת, בקיצור דארף זיין א געוויסע סיסטעם וויאזוי מען וועט וויסן אז דו קענסט דיך משתתף זיין, ווייל ס'קומט נישט דא קיין פרעמדע מענטשן צו די party, און פאר די זבח איז נאר hard core serious בעל worshippers, דו ביסט נישט משלנו, קענסט דיך נישט משתתף זיין, און ממילא האט ער געזאגט פאר די מענטשן וואס איז אויף די מלתחה וואס איז אין טשארדזש פון די קליידער, אז געבטס אויס קליידער פאר די עובדים. okay, ויבא יהוא ויונדב בן רכב בית הבעל. So יונדב בן רכב איז דאך דא געווארן די נייע partner אין crime, איז יהוא יונדב בן רכב קומען אריין, ויאמר לעובדי הבעל, חפשו וראו, זוכטס ארום און קוקט, פן יש פה עמכם מעבדי השם. כי אם עובדי הבעל לבדם. איז דא דא עובדי השם? אויב איז דא עובדי השם, pick them out, שוין געבן פאר די מנהל, ארויסנעמען פון דא, נישט זיין קיין איין עובד השם דא, חלילה וחס. דאס איז נאר עובדי הבעל. פיין, יעדער האט ארומגעקוקט, יעדער געטשעקט, די friend, זיכער מאכן דאס איז קודש לבעל, עס איז ממש ריין, נישט דא קיינער דא וואס באלאנגט נישט דא, פיין. ויבואו לעשות זבחים ועולות, און ער האט טאקע מקיים געווען. מען האט געברענגט דארט קרבנות ווי יום טוב אין די וואכן, ויהי שם לבחוץ, יהוא האט געלייגט אינדערויסן שמונים איש, אכציג מענטשן, ויאמר, און ער האט געזאגט פאר זיי, האיש אשר ימלט מן האנשים אשר אני מביא על ידיכם נפשו תחת נפשו. דא דא אכציג מענטשן, at equal distance. יעצט אזוי, ס'לויפט דא ארויס איין מענטש, whoever איז אין די פלאץ ווי ער איז געלאפן, נפשו תחת נפשו, איינער pass ט דיך דורך און ער גייט, איז basically איז דו ביסטו responsible מען גייט דיך הרג'נען אנשטאטס אים. דאס מיינט נפשו תחת נפשו. דו ביסט אין טשארדזש פון דיין יא דיין outfield, דו ביסט אין טשארדזש פון די דרייסיג פערציג פופציג פיס, איינער גייט אדורך די פופציג פיס שטארבסטו. פיין, זייער גוט. ויהי ככלותו לעשות העולה. ער האט געענדיגט מאכן די עולה. דאס איז reminiscent מורא'דיג שטארק פון וואס? ווער נאך האט געמאכט א massacre אויף עובדי הבעל נאכן ענדיגן מאכן א עולה? אליהו בהר הכרמל. די חילוק איז, אליהו האט געברענגט א קרבן להשם, יהוא ברענגט א קרבן לבעל. וואס א נפקא מינה? למעשה די צד השוה איז מורא'דיג. איין מינוט, ויהי לאמיר גיין ווייטער, ככלותו לעשות העולה ויאמר יהוא לרצים ולשלישים. ער האט געזאגט פאר זיינע חברה ער האט געהאט אין דארט אין די טעמפל, בואו הכים, הרגע זיי אלע, איש אל יצא, קיין איין מענטש גייט נישט ארויס פון דא, ויכים לפי חרם געהרגעט די גאנצע עולם, וישליכו רצים והשלישים וילכו די ביי בית המלך, מ'האט אראפגעווארפן אלע די נבילות, זיי האבן געהרגעט basically די גאנצע עולם. מ'קען זיך פארשטעלן מענטשן זענען ארויסגעלאפן, אויב זיי האבן געקענט, די מענטשן וואס זענען ארויסגעלאפן די מענטשן אינדרויסן געהארגעט, בקיצור נישט איבערגעבליבן גארנישט. און און די חברה, יהוא'ס חברה, זענען געגאנגען, זענען געלאפן צו עיר בית הבעל. זעט זיך אויס ס'איז געווען א געוויסע שטאט, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אזוי ווי נוב עיר הכהנים למשל, וואס איז א שטאט פון כהנים להשם, און מ'ווייסט אז עס איז געווען כל מיני אזעלכע שטעט פון כהנים און לווים, וואס דארט איז basically א שטאט וואו מענטשן וואס זענען נישט עוסק אין עולם הזה, מענטשן וואס דינען די אייבערשטער, זיי האבן נישט קיין אייגענע פעלדער, זיי האבן נישט קיין, זיי לעבן פון תרומה, זיי לעבן פון קדשים, whatever זיי לעבן פון, און איז להבדיל געווען שטעט, אזוי זעט אויס, איז געווען א עיר בית הבעל. זיי זענען געגאנגען צו די שטאט, וואס אין די שטאט איז basically נאר דא עבודה זרה, נאר דא עובדי עבודה זרה, און דארט איז דא ווידער א גרויסע טעמפל, ויוציאו את מצבות הבעל, בית הבעל וישרפוה, אלע געטשקעס, אלע אלע זאכן האבן זיי ארויסגענומען האט פארברענט, ויוציאו את מצבות הבעל, די גרויסע מצבה פון די בעל הגז ויוציאו את בית הבעל, וישימוה למוצאות, דאס מיינט מען האט געמאכט א בית כסא, א outhouse, די גאנצע טעמפל האט מען געמאכט איין ריזיגע toilet, עד היום. דווקא מבייש צו זיין, דווקא צו פארשעמען, דאס האט מען געמאכט דערפון. וישמד יהוא את הבעל מישראל, ער האט אויסגעראטן די בעל, שוין נישט געווען קיין בעל אין כלל ישראל. יעצט, רק חטאו ירבעם בן נבט אשר החטיא את ישראל לא סר יהוא מאחריהם. וואס זיי זענען עגלי הזהב שבית אל שבדן. meaning אזוי, אונז זעמיר שוין דא פיר דורות מיט אחאב, עמרי, אחאב, זיינע קינדער, זיינע ווייבער, רשעים, זיי האבן introduced אין כלל ישראל, די הקדמה וואס די נביא זאגט אויף אחאב איז, אז ער איז געווען בנקל צו גיין אין די חטאים פון ירבעם בן נבט, meaning ירבעם בן נבט'ס עבירות זענען גארנישט געווען קעגן די עבירות וואס אחאב האט מחטיא געווען כלל ישראל, און אונז האבן מיר דאס מסביר געווען און מ'האט גערעדט וועגן ירבעם'ס עגלים, און מ'האט גערעדט וועגן אחאב'ס בעל, אונז האבן שוין מאריך געווען אפאר מאל אין דעם אז ירבעם'ס עגלים זענען נישט עכט עבודה זרה, מ'האט נישט געדינט די עגל לשם עבודה זרה, מ'האט געדינט די עגל בעצם לשם השם, ס'איז געווען נאר אשר לא ציוויתי, ס'איז געווען א במה, ס'איז געווען א במה להדיא אז מ'זאל נישט גיין קיין ארץ ישראל, ס'איז געווען א במה מיט מיט כהנים וואס זענען נישט געווען קיין כהנים, ס'איז געווען ימים טובים אשר בדה מליבו, meaning ס'איז געווען א political corruption. פון עבודת השם, אבער ultimately איז עס אין א געוויסע בחינה געווען עבודת השם, ס'איז נישט געווען עבודה זרה. דאס איז א גוי'אישע עבודה זרה וואס איז געקומען פון צור און צידון, בעל איז א עבודה זרה וואס מ'האט imported נביאי הבעל וואס האבן נישט קיין אידישע מסורה, זיי האבן נישט קיין אידישע value system, זיי האבן נישט קיין אידישע גארנישט, זענען גוים וואס קומען פון א גוי'אישע סיסטעם וואס האבן imported א גוי'אישע אפגאט, און דאס איז בעצם די פלעק וואס אחאב האט ארויפגעלייגט אויף כלל ישראל, און דאס האט יהוא אויסגעראטן מכל וכל, ס'נישט איבערגעבליבן דערפון גארנישט. וואס איז יא געבליבן איז וואס איז געווען פאר אחאב, און דאס איז געווען terrible, ווייל מען דארף געדענקן אז אחאב איז געווען דער גרעסטער רשע אין כלל ישראל, איין רשע פאר אים איז געווען זיין טאטע, און איין רשע פאר זיין טאטע איז געווען ירבעם און בעשא און די גרויסע רשעים זענען געווען פאר זיי, און זיי זענען אלע געווען געפערליכע רשעים, ווייל זיי אלע האבן איינגעפירט די עגלים, וואס דאס האט מיטגעברענגט מיט זיך א terrible terrible ארום און ארום, איז אפילו יהוא בעצם האט אויסגעמעקט די עבודה זרה proper פון כלל ישראל, אבער חטאת ירבעם האט ער נאך געלאזט. יעצט, דאס איז א גרויסע achievement, ווייל כלל ישראל איז געווען אויף א downward spiral, און יהוא האט גע punish ט נישט נאר אחאב און זיין משפחה און זיין און זיין second degree משפחה, meaning די מחותנים וואס זענען אדער זיינע אייניקלעך פון מלכי יהודה און זיין ווייב, און זיינע sympathizers, און זיינע נביאים, און זיינע עובדי הבעל, און א, so דאס איז אויסגעמעקט. so בעצם האט אויסגעמעקט יעדע זכר פון אחאב. so דאס איז prog, דאס איז progress. it's not enough though. למעשה ויאמר ה' אל יהוא, יען אשר הטבות לעשות הישר בעיני, דו האסט געטון די ריכטיגע זאך אין מיינע אויגן, ככל אשר בלבבי. יען איז וועגן. יען מיינט וועגן. אשר הטבות, האסט גוטס געטון לעשות הישר בעיני אין מיינע אויגן, ככל אשר בלבבי, אזוי ווי עס איז אין מיין הארץ, עשית לבית אחאב, אזוי ווי basically דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל טון צו בית אחאב, עס איז אויסמעקן, נקמה נעמען, אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט פאר אליהו הנביא, איז וועגן דעם בני רביעים ישבו לך על כסא ישראל, פיר דורות עט עסטו האבן קעניגן אויף כלל ישראל, ויהי אבער, זאגט דער נביא, לא שמע ללכת בתורת ה' אלהי ישראל בכל לבבו, איז נישט געווען למעשה אינגאנצן שלימות'דיג, לא סר מעל חטאת ירבעם אשר החטיא ישראל. so, meaning, מען דארף פארשטיין, יהי, we always prefer people be two dimensional, איז good and bad, און האבן געזען אזוי ווי אחאב אליין, זייער ווייניג מענטשן זענען אזוי ווי איזבל, איזבל איז רע גמור, כולו רע, נישטא קיין טראפ טוב, יעצט זי איז בכלל נישט מזרע ישראל, זי איז ניטאמאל קיין גיורת, זי איז גארנישט, איז וועגן דעם דארף מען נישט פילן bad אז מען רייסט אראפ אזא פרוי ווי איזבל, איז איזבל איז כולו רע, אבער אחאב אפילו וואס איז נישט געווען אזא גרויסע רשע פון אלע מלכי ישראל ביז אים, און ער האט אריינגעברענגט עבודה זרה און לא היה כמוהו אשר עשית איזבל אשתו, אבער אונז האבן געזען אז ער איז זייער א complex figure, ער איז א complex figure ווייל דער נביא האט א complex relation מיט אים און ער האט ליב אידן, ער האט ליב כלל ישראל, עס טוט אים וויי צרות ישראל, ווען אליהו הנביא שעכט 450 נביאי הבעל איז ער שטיל, ער לאזט אים טון זיין זאך, האתה זה עוכר ישראל, whatever, איז א complex מענטש. so יהוא אין די same way, יעצט יהוא זעהט מען איז איז הטבות לעשות הישר בעיני ככל אשר בלבבי עשית לבית אחאב, ס'איז ווערטער וואס די אייבערשטער וואלט קיינמאל נישט געזאגט פאר אחאב obviously, יא meaning איז נישט קיין הטבות איז נישט השם לבבו, so יהוא בעצם האט מורא'דיגע מורא'דיגע האט א קנאות להשם, עס איז נישט סתם אז ער הרג'עט political מענטשן, ס'איז נישט political, יהוא'ס crusade איז נישט political בכלל, ס'איז זיין נאמן צו די נבואה וואס ער האט אליין געהערט, סיי ער איז דערביי געווען אליין ווען אליהו הנביא אליין, דער גרויסער אליהו הנביא, האט געזאגט זיין נבואה פאר אחאב אין כרם נבות היזרעאלי איז ער דערביי געווען, הרצחת וגם ירשת און ער האט אים געזאגט די גאנצע זאך, יהוא אליין איז דארט געווען, אזוי ווי געזאגט פאר בידקר דארט, און so יהוא איז דארט געווען און ער האט עס געהערט און ער האט עס געדענקט, ער האט געדענקט א גאנץ לעבן, און דער נביא וואס איז אים געקומען מושח זיין בציווי פון אלישע דער נער נביא, איז ער אליין האט אים אויך געגעבן דעם mandate, און יהוא האט עס גענומען מיט גאנצע ערנסטקייט, so יהוא איז נישט קיין political figure, meaning, אוודאי איז ער א political figure, אבער ס'איז נישט, ער איז נישט politically motivated, זיין, מ'דארף פארשטיין, יעדע מאל איינער נעמט איבער די קעניג פאר אים, אויב איז דא די book די Twelve Caesars, אדער מ'ליינט יא וועגן Rome און וועגן any ancient society, מ'קען עס אוודאי זען אביסל אין מלכים אויכעט. מ'ליינט, יעצט קומט חנוכה, מ'ליינט Josephus וועגן וועגן די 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 מלכי בית חשמונאי. די האבן זיי, אזוי איז די שטייגער, די שטייגער איז איינער נעמט איבער, מ'הרג'עט יעדער איינער פון די פון די גאנצע משפחה, קיינער זאל דיך נישט קענען threaten ען דיין leadership. יא דאס איז די נאטירליכע זאך. וואס וואס ווען דו ביסט ווען דו קומסט איבערנעמען איז די די גלייכע זאך צו טון, יא ווען דו ווארפסט אראפ די קעניג פאר דיך, און דאס by the way האבן אונז געזען אין מלכים אויך, יא ביי בעשא בן אלה האבן אונז געזען ביי ירבעם, ס'איז דא די cycle אז ס'איז דא די קעניג, און די גרעסטע מענטש אין די מלוכה נעמט אים איבער, און מען הרג'עט אויס די, נישט נאר די קעניג הרג'עט מען, מען הרג'עט די קעניג, זיין ווייב, די קינדער, די ווייב אפשר לעבן, מען האט חתונה מיט די ווייב, אבער חוץ פון דעם מען הרג'עט אלע קינדער, מען הרג'עט אלע שוואגערס, פעטער, יעדער איינער וואס איז אין די משפחה צען מאל דארט ארום, מען הרג'עט אויס די גאנצע קעבינעט, ווייל אן דעם קען מען נישט אנהייבן פון דאס ניי, ווייל ס'איז דא sympathizers פון די אלטע סיסטעם. so דאס איז א given. יהוא טוט עס. אבער יהוא, די פסוק זאגט דיך קלאר וואס זיינע motivations זענען. און ס'גייט אויף אזא כיוון, meaning ער גייט נישט, למשל נאך ער הרג'עט יורם בן אחאב, ער גייט נישט יעצט צו די קעבינעט, ער גייט יעצט צו איזבל. ער גייט, meaning מ'זעט אז ער איז goal oriented. ער הרג'עט אים, ער הרג'עט דער קעניג, ער הרג'עט יענער קעניג, ער הרג'עט איזבל, ער הרג'עט איין רינג, ענדיגט מיט יענער, נאך איינס, און די נביא הבעל, מ'זעט אז עס איז נישט political, דאס איז completely religious, דאס איז, ער איז אויף א mission, און און he sticks to his mission, און אין די sense, און וועגן דעם, by the way, וועגן דעם, זאגט אים די אייבערשטער צו, אז בני רביעים ישבו על כסא ישראל, די אייבערשטער זאגט אים צו, פיר דורות גייען זיצן אויפן בענקל, און דאס איז א מורא'דיגע ברכה, וויפיל מענטשן האבן באקומען אזא ברכה, אז זיי גייען האבן א solid מלכות, יעצט אחאב האט עס גראדע אויך געהאט, אבער דאס איז א מורא'דיגע special ברכה צו האבן, און ער האט עס גע earn ט, ווייל ער איז געווען גוט, יעצט איז א מענטש, און מענטשן זענען קאמפלעקס, און ער איז נישט כולו טוב, וואס זעסטו, חטאת ירבעם בן נבט, ער אויב דו ביסט האסט די zeal, און דו האסט די, איך מיין ס'איז דא א קעניג אמאל וואס איז ני, קטן אתה בעיניך, דא איז דא איינער וואס butcher ט מענטשן, זיי וויסן, איך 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 קען נישט, איך ווייס נישט צו ס'איז דא א זכר פון דעם אין תנך, not I'm על כל פנים, איך איך ווייס שוין אזא זאך, די butchery וואס יהוא טוט איז unprecedented, פשוט הרג'נען מענטשן אן קיין שום רחמים, גאנצעטע גארנישט, יא, no due process, דו פרעגסט וויפיל הלכה'דיגע problems דא איז דא, איז ער האט מקריב געווען א קרבן פאר עבודה זרה, מען טאר על פי הלכה נישט הרג'נען מער פון איין מענטש אין איין טאג, יא. אפילו ווען מ'באקומט א נבואה? די נביא האט אים נישט געזאגט ער דארף עס טון אויף אזא אופן. כ'ווייס ס'איז דא אזא זאך ווי ווי א עיר הנדחת און מ'הרג'ט אויס אזא ס'איז דא זאכן ס'איז דא. יא א עיר הנדחת איז דא, גערעכט, א עיר הנדחת איז דא. דאס איז לכאורה א עיר הנדחת. דאס איז לכאורה סוג של עיר הנדחת, ביסט גערעכט. וואס איז פשט? וואס האט ער געדארפט מקריב זיין קיין ווייל ער האט געדארפט fool ן די חברה עס זיכער צו מאכן אז ער האט די גאנצע עולם דארט און האט נאר קען זיין דו וואלסט געהאט א נביא להשם דארט וואלט ער מוחה געווען whatever איז. meaning ס'איז אויך דא א ענין פון having דעם red handed. דאס אז דו האסט געזאגט חבר מביא חבר אז ער איז אויך א נביא הבעל און וועגן דעם האט ער באקומען די געלע וועסט, so יעדער האט באקומען א וועסט, יא יעדער וואס וויל, יעדער וואס למעשה האט participated און מען האט פעסטגעשטעלט איז א כהן, איז א נביא, איז א עובד, whatever ער איז, יעדער האט באקומען א וועסט. איז דאס אז דו האסט באקומען א וועסט מיינט נאכנישט סוף כל סוף אז דו ביסט אז דו ביסט א בעל'ס א מענטש. די וועג ווי אזוי מען קען עס without any shadow of a doubt prove ן איז מ'גייט ברענגן קרבנות און לאמיר דיך זען שאקלען אויפן פארענטשעס. אויב דו ביסט דא און דו ברענגסט די קרבנות, דו שפריצט די בלוט, דו זינגסט, דו whatever, אויב דו participate סט להדיא אין אזא מעמד לשם עבודה זרה און דו ביסט דא פאר די זאך ביסטו עובד עבודה זרה. אויב דו ביסט עובד עבודה זרה פאר דעם אליין ביסטו מחויב מיתה. יהוא איז זייער precautious אז ער וויל נישט הרג'נען קיין עובדי השם. דאס איז, ער וויל נישט הרג'נען קיין sightseers, קיין נייגעריגע מענטשן, קיינעם נישט. יא, איז דאס איז זייער וויכטיג. על כל פנים, איז יהוא למעשה, סוף כל סוף, איז א מלך ישראל. און ווי רשי ברענגט ארויס, פארוואס האט ער נישט גע, פארוואס האט ירבעם בן נבט לכתחילה געמאכט זיינע הגבלים? יעצט נישט פאר religious purposes, ווייל אונז האבן דאך געשמועסט אז ירבעם בן נבט איז בעצם נישט געווען קיין עובד עבודה זרה. דהיינו ער איז עובד השם. יא, ער איז נישט קיין עובד עבודה זרה, ער דינט די אייבערשטער. די אייבערשטער איז זיין גאט, איז אויב אזוי פארוואס מאכט ער הגבלים וואס די אייבערשטער לאזט נישט, איז בעצם לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמים ועל הארץ, דאס איז איינע פון די עשרת הדיברות, מען טאר נישט. איז עשרת הדיברות איז גראדע נישט צו דינען לאו דווקא עבודה זרה, דו טארסט נישט מאכן קיין פסל בכלל, אפילו א פסל לשם השם טאר מען נישט מאכן, מען טאר נישט מאכן קיין פסל, איז אויב אזוי ווי האט איר, פארוואס האט ירבעם בן נבט עס געטון, זאגט די נביא אין מלכים א', פרק איך ווייס י די געגנט, האבן אונז דארט געלערנט ווייל ס'איז געווען political, ער האט נישט געוואלט די עולם זאל גיין צו די בית המקדש אין יהודה, און דאס איז געווען יהוא'ס interest אויך, יהוא האט נישט געוואלט די עולם זאל, למעשה. יי איז ערליך, ס'איז נישט דא meaning, ס'איז נישט דא די עבודה זרה, אבער סוף כל סוף ער וויל, ער ברענגט דיך צוריק די עולם אין עבודת השם. ווען ער הרג'ט אלע נביאי הבעל, ווער בלייבט איבער? אלישע הנביא מיט זיינע תלמידים, זיי זענען די נביאים, און זיי גייען דא שרייבן די סדר היום, און דא גייט נתעורר ווערן א גרויסע עבודת השם אין כלל ישראל. די פראבלעם מיט עבודת השם איז אז מ'גייט גיין קיין ירושלים ברענגען קרבנות, דאס קען מען נישט. politically would undermine אים, און ממילא דאס האט ער נישט געוואלט טון, וועגן דעם האט ער געהאלטן א גולם און דאס איז א גרויסע עבירה. און וועגן דעם, וואס? ס'שטייט, נאכאמאל, ס'שטייט ויהי לא שמע ללכת בארץ השם אלהי ישראל בכל לבבו, פארוואס? לא סר מעל חטאת ירבעם אשר החטיא את ישראל. זאגט רשי why? מדאגה שלא תשב המלוכה לבית דוד, כמו שזה ירבעם, פאר די זעלבע סיבה וואס ירבעם. meaning ירבעם איז א גרויסע חילוק צווישן ירבעם און אחאב. אחאב האט מחטיא געווען כלל ישראל מיט עבודה זרה ווייל זיין ווייב האט אים משכנע געווען יהיה מה שיהיה, אבער עס איז געווען לשם עבודה זרה. ירבעם'ס עגלים זענען געווען political. און די politics חשבון האט יי נאך געהאלטן מיט די זעלבע politics. יעצט א עבירה, א ריזיגע עבירה. די עבירה פון די במות לשם השם אין ארץ יהודה דאס איז אויך א גרויסע עבירה, נאך נישט נאנט אזוי גרויסע עבירה. אבער ס'איז אויך דא א גרויסע עבירה פון במות לשם השם, יא ברענג א במה אויף דיין backyard א קרבן לשם השם, איז אן עבירה, מ'טאר דאס נישט טון, ס'איז פרשת ראה, הישמע פתליה זיך בכל מקום אשר תראה, יא? איז פיין. איז דא א גרויסע קשיא דא. וואס איז די גרויסע קשיא? נביא זאגט פאר יי דא ככל אשר בלבבי עשיתו, און די זעלבע לשון זאגט די נביא שפעטער לא שמע בכל לבבו. האסט נישט געליינט די גאנצע פסוק. גיי צוריק צו די ערשטע פסוק. לבית אחאב. meaning אזוי. בית אחאב איז פילן guilty האט עס געטון זאכן, האסט געגאסן בלוט, butchery, צדיקים אתם? בכל זאת איז די בית אחאב. דאס איז נישט מיין, דאס גוט געטון, האסט זיי אויסגעראטן, אויסגעהארגעט, אויסגע'שחט'ן, נישט דא קיין זכר, האסט געהארגעט א tremendous amount פון מענטשן, בשיגעון ינהג, יא דאס איז דאך די theme, ער איז דאך די משוגעת, פאר דעם די אייבערשטער מסכים. אבער סוף כל סוף איז נישט געווען, נאכאמאל, ער איז א מענטש וואס האט געברענט אינעם קנאת השם. דאס איז זייער, איך בין עס מדגיש, ווייל ס'איז זייער משכנע צו ליינען די מעשה אין א certain sense, פון א political perspective. ער האט געהארגעט די קעניג פאר אים, און מיט אלע זיינע sympathizers, די נביא איז מדגיש הונדערט אנדערע אופנים אז ער איז געווען clearly focused, האט אים געברענט קנאת השם, ס'האט אים דאס האט אים געברענט, ס'האט אים נישט געברענט politics, נישט כבוד, נישט קיין געלט, נישט קיין גארנישט, ס'האט אים געברענט קנאת השם. מיט דעם אלעם, מענטשן זענען קאמפלעקס, ער האט politics, און אויף די politics וועט ער נישט לאזן מענטשן גיין עולה רגל זיין. יעצט פאר דעם האט ער געצאלט א פרייז. בימים ההם החל השם לקצץ בישראל. די אייבערשטער האט אנגעהויבן אראפטשאפן אין די גבול ישראל, מען פארלוירן שטח, פארלוירן מענטשן, פארלוירן אלעס, ויקם חזאל בכל גבול ישראל. דאס איז בעצם די נביאה וואס אליהו הנביא האט באקומען אויף הר חורב, וואו די אייבערשטער האט אים געזאגט אז דו זאגסט אז כלל ישראל זינדיגט און מען דארף זיך נוקם זיין אין כלל ישראל און כלל ישראל דארף ווערן געפאנישט, איך גיי זיי פאנישן דורך צוויי מענטשן. דורך יהוא און דורך חזאל. די צוויי מענטשן גייען פאנישן כלל ישראל, ס'גייט נישט איבערבלייבן קיינעם חוץ פון 7000 מענטשן. יעצט למעשה ס'איז נישט משמע דאס איז מקים געווארן אויף אזא אופן. ס'איז משמע אז אליהו הנביא האט געפועלט און אלישע האט געפועלט, און ביידע וואס זיי האבן געפועלט המתקת הדינים, אז למעשה איז נישט געווען אזוי. און יהוא האט נישט אויסגעראטן גאנץ כלל ישראל, יהוא האט אויסגעראטן אחאב, די מלוכה, די ארום און ארום, די שטעט, יזרעאל, שומרון, די sympathizers, די נביאי הבעל, אויסגעראטן מכל וכל, און חזאל אויכעט, האט מקצר געווען אויף די גבול, יעצט עס sound נישט אז ס'איז געווען ממש די massacre וואס אונז האמיר expected, אבער ס'איז definitely א עונש, יעצט די עונש חזאל איז מלך ארם, יעצט ער איז א גוי, יעצט יעצט דאס איז א עונש, ס'איז אין די וועג וויאזוי די פסוק לייגט עס דא אראפ, ס'איז ס'איז משמע אביסל אז ווען יהוא וואלט אינגאנצן געטון וואס ער האט געדארפט טון וואלט אפילו דאס אויך נישט געשען, ווייל דא שטייט עס יא, לא סמך אז ירבעם בימים ההם ס'איז קלאר משמע אז ס'איז א direct result פון דעם אז יהוא איז נישט אינגאנצן ווי ס'ברויך צו זיין, איז דארט אין די east bank פון די Jordan River, יא די אנדערע זייט, וואס איז היינט Jordan און סיריע, Jordan, ביז אונטן, יענע, וואס דאס איז מן הירדן מזרח השמש, את כל ארץ הגלעד הגדול והראובני והמנשה מהערוער אשר נחל הארנון והגדול והיבשה, זיי אלע, יענע אלע פלעצער האט חזאל אוועקגעטשיפט, און ער האט עס אוועקגענומען פון די קאנטראל פון כלל ישראל, און אין דברי הימים שטייט מער שווערע details וועגן דעם. רשי טייטשט קצץ בישראל קצתי בחיי. יא, כדי. יא, איז איך האב גוט געלערנט ווי די רדק. אבער meaning, איך מיין ס'איז היינו הך, יא? וועגן די אייבערשטער האט מקצר געווען בישראל, וועגן כאילו די אייבערשטער האט זיך אין א certain sense פארמיאוסט, און די אייבערשטער איז געווען fed up אין א certain sense, און כלל ישראל ווייל יהוא I guess האט עס נישט געקענט צוריק ברענגען צו די מצב ווי ס'וואלט געברויכט צו זיין, איז וועגן דעם האט ער געלאזט חזאל טון דאס ער האט געטון, ויעש דברי יהוא וכל אשר עשה, וכל גבורתו לא הם כתובים בספר דברי הימים למלכי ישראל, וישכב עם אבותיו ויקברוהו בשומרון ומלך יחז בנו תחתיו, וימת שם מלכי ישראל עשרים ושמונה שנה בשומרון, ער איז געווען קעניג twenty eight years, twenty eight years איז ער געווען קעניג, און ער איז אוועק, און מ'האט אים באערדיגט, און זיין זון האט אים איבערגענומען, און אונז ווייסט מען שוין אז דאס איז די, זיין זון איז די צווייטע פון פיר, וואס גייט דא זיין קעניג, און מיט דעם האבן אונז געענדיגט יהוא'ס mission, absolute fantastical mission, אין dizzying speed, ממש dizzying speed, דו כאפסט, דו כאפסט די גאנצע מעשה פון יהוא האט זיך אנגעהויבן פרק ט', ס'איז צוויי פרקים, פרק ט' און פרק י', אין די צוויי פרקים האט ער גע'שחט'ן אזויפיל מענטשן, און נישט נאר דעם, he redrew the map of כלל ישראל entirely, ער האט אויסגעהארגעט צוויי קעניגן, ער האט אויסגעמעקט א dynasty, ממש א dynasty, יא א dynasty, פיר דורות, מיט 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 וואס האט אריינגעברענגט א ריזיגע השפעה, א foreign השפעה אין כלל ישראל, unbelievable, און ער איז געווען קעניג twenty eight years, twenty eight years האט די מעשה גענומען. פיין, מוז איך דא אפשטעלן, און מארגן איז דינסטאג, ס'ממשיך זיין I guess דאנערשטאג.